Ara havalar çok bozuk, bir tuhaf. Bugün hava açtı ama çok da sıcak. Birdenbire sıcak sıcak oldu hava. Yağmur yağacak herhalde gene. Bir açamadı havalar. Uzun süreli yağış bu sene. Hayri yengem bahçe yapmış buraya. Bunların toprakları ne güzel. Bizimkiler şey gibi sıkı sıkı böyle. Çok değişik. Burada da oluk. Hayvanlar su içsin diye. Ama içi pek rezalet. Su da akmıyor içine.
yağmur yağacak sanırım. Hava gürlüyor. Gök gürültüsü. Sıkıntılı bir hava var. Çok sıkıntılı. Buralarda kimler yaşadı, kimler yaşadı. Virane olmuş her yer. Orman gibi olmuş burası. Ürkütücü vallahi.